the factor nan bä luny yɛn ɛn gɔaa. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Right. Ŋa̱th nɛ rɔ̱dan kä ŋa̱th nɛ nyin kɔn ɛn gɔaa. Ɛnɔ. Mä ŋäth kɔn mëëdan ɛ jɛ tɛkɛ juöl, tɛkɛ juöl Cuɔr Nyaŋ mä ca ŋu mëëdan. Kɔn wanɛ kä background. La, ji̱n la lätni mi la cɔal ɛ strategy ni ɣöö kɛnɛ nyin kɔ. Ɛŋu ni läthin kä ɛŋu ni ji̱ läthin. This is the faction. Mëëdan ɛn Kiir mëë yɛ tuŋ ni ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ te lärɛ. Ɛnɔ. Kɛ tam mëëdan ɛ ŋäc kɔn ɛ, and then yɛn a jiö yɛ, jɛn ɛ yɛ security ni lärɛ. Ɛnɔ. Mëë cɛ ɣɔn mëë ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä mëë ca lo̱o̱k kɛn ni dan ɛ lärɛ. Mëë cikɛ wä nyuur duëëliɛn. Ciɛ ŋu lar. Kɔn mi wanɛ wä kä reality. Ŋa̱thnɛ mi naan in te kɛɛl ɛ kɔn rɛy wec. Kä ŋa̱thnɛ ta̱a̱ in naan in ta̱a̱ nɛ thi̱n. Tɔ ti kɔn in jiö ji̱ Nyabuɔr cäär, and then bä gua̱a̱du bɛn ɛ mac. Kɔn ruacnɛ kɛ ti kɔn in banɛ guic theoretically, kä guicdiɛn in guicnɛ ŋuni te lät. Ɛnɔ. Ram mi rɔal a rɔal. Ɛnɔ. Jɛ ruacdɛ. Ram mi jiök kɔn bä kɔn, mi ca ŋa wä cä canɛ thi function. Ti kɔn diaal di kɔn cɛ rɛ min ca lar ɛ Gatdɛŋ mi nanɛ nu, kɛ jɛn kɔn ni naŋ rɛw tɔ bee tɔ. Banɛ warɛgak in an ya gɔ̱a̱r kɔn nɛ kɔn banɛ jɛ nɛn. Kɛ nɛ kɔn, ni mëë ca man te woc. Ɛn cikɛ gɔ̱a̱r ni. Kä mëë yɛ lar ɛn Kiir ɛn cɛ mëë yɛ lar cɛ lar. Ɛnɔ. Mä cɛ nyɔɔn ni kɛ nuŋ bä ŋa̱r jäŋ mi naan yɛ nuŋ. Ɛnɔ. Mä nɛni tɛ gat jäŋ mä yɛ wucɛ ni. Gat jäŋ mi naan ka̱n a lät kä mi yɔal ɛ road construction. Ɛ road construction inan, ɛn gat inan in cɔal ɛ ŋu a yic. Jɛn ɛ ram mä jiɛ raar mi yiwä te kä SSOA. Mëëdan mëë ci Chinese ca dir mi yɔal ɛ car ya lar jiäk ja bɛ lɔ piu. And then yiɛ woc. And then cɛ bi nyɔɔn kɛ lät lät nyɔ. And then cɛ bi nyɔɔn kɛ woc. Ɛnɔ. Kiir tɛkɛ nɛy ti ŋuan ni guic kɛ jɛ kɛn. Nɛy ti kɔn in ŋa̱c kɛ human nature kɛn kä ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn dhɔr in cɔal ɛ South Sudan, how derɛ wä forward di tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti te gui̱dɛ. No. It doesn't matter ri ji̱n la bi gat jäŋä, gat ja̱a̱ŋ ni täämɛ ya bɛ ŋa̱c ɛ kɛn ni ɣöö kä wec mɛ tɛkɛ hatred mɛ kua play ni jɛ mɛ. Ca go̱ri ɛn ɣöö ba naŋ ni wec ba naŋ ni jɛ nhiam. Tɛkɛ nɛy ti guic kɛ Kiir te kɔn ɛ thi̱n, ɛ Riek Machar inan ɛ nyuɔ̱th dee bä. Bɛ lat ma tɔt bɛ gör. Cɛ bi gör lat ma di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Bɛ na lead to bi na wä gua̱n ti jiɛ mi wa wä nyɔr. Mɛ nɛy ti tɛn ɛ ruac i̱ thilɛ raan, kä thilɛ raan, kä thilɛ raan. Ahlan wa sahlan. Ɛ raan ruac. Ɛ raan ruac. Pal kɛ ruac ɛ raan ruac. Kɛ nyal inan canɛ nyal lɛ dir mi yɔal lɛ factor inan te gat duel thi̱n. I believe ɛn ca play mëëdan ɛ requirement ni kiɛn kä video diɛn. Ɛ ministry IO diaal ɛ kɛn ɛ go̱r kɛn ɛ kɛkɛn. Mi luni ɣän ɛ ti jiɛn tɔ yiëë nɛ kɔn tu. This is the factor ɔn banɛ kɔn ŋa̱cni jɛ. Mi wi̱n a wä jiök go̱r ɛ minister IO, go̱r ɛ MP ni IO, go̱r ɛ jɛ vice president IO. Mi luni ɣän ji̱n lätdi against wur in yɔal lɛ Salva, kɛ lätdi against IO. Those are the things ti kɔn banɛ kɔn ŋa̱cni kɛ. Ɛnɔ. Ɛ di̱li tëë kɔn ɛ ca wee thany kɛn tɔ. Ɛn kɔn ɛ ti kɔn ti ji̱ IO. Mini ram mä kenɛ liŋ mëëdan ɛn di̱el ëëdan ɛ yɛ design. Ŋurɛ bɛ la raandan ɛ walɛ. So, ja banɛ kɔn ɛn ci guŋ ni kä diɛɛr mi yal ma gɛn ni so. Ken cu kä tör ma dɔŋɔ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ni kɔŋ ti kɔn ɛn ca jiɛ kɛn ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Kɛ nɛ kɔn mä ca rɔ diɛn pal piny guɔ̱ny ca diɛn pal piny thi̱n kɛ nɛ kɔn. Ɛn ram inan ciɛ decide kɛ wecdɛ mi ciɛ decide jɛ. Let us leave him alone. Gat tëë kɔn ɛ yi̱t kä disaster kä min yɔal ma gɛnis, kɛ gat kɔn ɛ walɛ mi ruac kɔn ɛ. Kɛ bia ŋa̱c yɛn nɛy tëë kɔn nɛy tëë tɔ ji̱ däkä. Kɛnɛ ya bä gua̱th ja̱ŋ cɛ nɛ cua rɛc. La luith ram ɔ bɛ naŋ. Luith ram ɔ bɛ naŋ. Luith ram ɔ bɛ naŋ. Ɛn gat ti kɔn yi duɔth ɛn täämɛ ti ken luäŋ ɛ nööŋ. Tɛ gua̱n dɔ̱ŋ banɛ kɔn thi̱n ma banɛ kɔn la gaat kɔn. Kɔn ja̱ŋ yɛn nɛ kɛ ŋi̱i̱c cɛ naŋ nhiamdan canɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Ni nɛ gua̱ndan bä mä ken ɛ luäŋ ɛ nööŋ ma banɛ consider bä gatdan. Kä ma ken ɛ naŋ gua̱n ti ja̱ŋ thi̱n ɔ, mi lun ɛ gatdan. It doesn't matter ni ɣöö jɛn ɛ gua̱ndiɛn ni a dee mɛth thi̱n, ɛ gua̱ndiɛn ni ɛ wi̱cdɛ dee kɔl thi̱n, banɛ consider ɛ gatdan. Ɛ kɛn gua̱th ti yien tɔ, ɛn ti kɔn i̱ mac in ji̱ nya wee nuɔr, banɛ continue kä mä tɛkɛ nɛy te piny bä te go̱o̱r kɛ ben bä. Te go̱o̱r kɛ ben. Ɛ la takɛ opportunity kä ɣöö dee raan dee jɛ lɛ moc kɛ rac derɛ input derɛ bä lath lät. Ɛnɔ. Mi tɛ nɛy ti thi̱n yɔk ta̱a̱ thil ram cä nɛn mɔ. Min dee nyɔm mär kɔn ɛnɔ. Cä gɔaa brother Kenya, ɛn jɛn ɛmɔ la wä kɔn youth kɔn kɛ canɛ bi jäny bä kɔn ɛn Queen Warrior bä. Ŋot ɛ tɛ catdä. So ca bi keep ɛ la wä jɛn bɛ nyuur ɛnɔ. Ŋot ɛn ti diaal ti banɛ ruac jɔɔdiɛn kɛn all this week. Ɣän bä. Jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ nan dee ben mention kɛ ɣöö kɔn canɛ bi diɛɛr. Cuanɛ diɛɛr kɛ ɣöö ti diaal ɛ ti ca lan walɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wur mi yal Kiir Mayardit cɛ bi la̱th jiaal luɛŋ ɣöö jɛn bɛ mal bɛ nhɔk. Jɛn kula liŋ kä di̱n Ŋundɛŋ lɔ ɣöö cä thuɔ̱k lat cä ŋua̱a̱ŋ. Ɛ kä wurɛ jɛn Kiir Nyal Diɛŋ kuɔk raan yaŋ. Kä tɔ diaal tɔ kɛn kulɛ nɛn la wä kɛn mi la no̱ŋ nɛy kɛ nhialɛ. Ɛ jɛn ɣöö cɛ thil alternative. The only choice kiɛ the only hope ɛn dan ku kɔn ɛ guiy kɛ nyin Ŋundɛŋ mäni ɛ Kiir mi lät ɛ kɛn ɛmɔ ɛ Ŋundɛŋ läth kɛ ro̱o̱l mi naan kiɛ kä carɛ. So jɛn na la nɛn jɛ bi nɛy kɛ mention. Ɛn te di jɛn ɛn war cɛ nyɔk ɛ luc kä Upper Nile. Jɛn ɛ kulɛ liŋ mëë dan wi̱i̱ kur jiaal. I̱ tuɔth ɛ dheŋ ɣän ɛ ka̱n ɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ Ŋundɛŋ bo̱ŋ ɛn ɛmɔ wu. Cɛ wee kur jiaal ka̱n ɛ ŋɔ̱a̱ŋ kä Jambiɛl ka̱n ɛ ŋɔ̱a̱ŋ tuɔth ɛ dheŋ ka̱n ɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ala wee jɛn ɛ jɛn ɛ nɛn ɛ kur jiaal jɛn ɛ pɛl ɛ jɛn. Kä jɛn ɛ ci liŋ kä Ŋundɛŋ jɛn ɛ ba tol tɔŋ ɛ lat jɔɔr. Mɛ nɛn i̱ pi̱th in ca naŋ kä Nasir. Ɛ jɛ lat ɛ ji̱, kä tɔ diaal tɔ la Kuoth la lät kɛ dup ti guul i̱ cia ŋäc. Min daan a lat ji̱n i̱ gɔaa ben ji̱ ka̱ny inan kɛɛliw bɛ unite. Whether bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi titi bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi titi ɛ my believing ɣän tɛr John. Whether tɛkɛ politic mi a thi̱n wala thilɛ politic mi a thi̱n according to Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ. Ɛn täämɛ mɛn cɛ wec kur jiath kunyɔn i̱ nööŋ cɛ nööŋ la jɔɔr di yan kä cɛ nööŋ ji̱ käny. Lät kɛ bikɛ kun nɛn ɛn tädi. Ko jɛn cɛ wee bɛ jal kɛ töm ni kä biɛ laŋ bɛ kulɛ mäni Juba. Ni lät ɛ Kiir Mayardit ɛ tämɛ cɛ nyɔk käp kä Upper Nile ɛn tädi. Cɛ nyɔk käp kä Upper Nile kɛn Upper Nile. Yes. Nyɔk mi tɛ mi mat thi̱n. Queen ɛn Dɛŋ deri ɛ no̱o̱ŋ rɛy kɛ dɔ̱ŋ dee dun ɛ bä yuɔth thi̱n. Bä wä raar, bä wä raar, bä wä raar bia kulɛ lɔ duɔth thi̱n cuŋni. Okay. Bä wä raar bi Dɛŋ kulɛ no̱o̱ŋ. Ɛ täämɛ cɛ nyɔk ɛ yur Upper Nile. Let me tell you the truth. Bia kulɛ lɔ ruac jɔɔdɛ according to Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ. Mɛ cɛ yuɔr kä Upper Nile. I don't know what is going on. Mɛ cɛ yuɔr kä Upper Nile tädi. Min bɛ tuɔɔn jaŋ dan a lat ji̱ bɛ wee kuɛ kɛ disarm. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn diaal kuɛ ka̱n kä Upper Nile kä mi cuali Nasir. Ɛn ɛmɔ bɛ wee wee rɛy lɔ kä bɛ wee wee kä Pangak. Ɛ jɛn bi ko̱r tuɔɔn ɔ. Jɛ lat yɛn i̱ gɔaa ciɛ bi tuur Riɛk Macar kä Jubɛ. Ɛ jɛ lar yɛ ko̱r bɛ tuur ni kän ma kal nan. Jɛ lar yɛn i̱ gɔaa. Ɛl mem ɛ Ŋundɛŋ bo̱o̱ŋ kac dee ja̱a̱n jɔ̱ɔ̱r kuanɛ mɛr guiy bɛ. Mi wä wa kac kä ɣɔɔ mi wä tuɔɔk kä Jubɛ kä bi tuɔɔk kä Jubɛ. Ɛ my assumption. Thank you. Mi tɛ ram a go̱r ben bial bɛ rɛy. Ɣän party Ŋundɛŋ anyways. So cia ŋa̱cni gɔaa. Party dä mɔ party jɛn bia ben kɔra. Ruac mi gɔaa. Jɛn in tamɛ kɛ ci pinydan bä ca wär mɛn bä lar jɛn in ca lan wän ŋɔak. In tamɛ kɛ la kɔn diak guic ram kɛl guic. jɛ ni wän dɔ̱ thilɛ ko̱r bɛ mal bɛ ti thin. But lan mal lar dee mal lat yɛ raan kɛ bia nyieny. Absolutely. Thil mi pen kɔr. A wa raar kɛn a guɔr yɛ bi ram a lɛ nuŋ a. Kɛ kɛn ti diaal a lat kɛ tɛn. Jɛn mi thil mi rɔk rɔk. Thil mal mi dee lat run diɔk. Thil. Ɛ ɣöö kɛ nyin kɔn tɛn. Ai ma bi kulɛ cɔl kiriɛk cɔal kɛ ɣöö cɛ thiec before you. Nyin kɔn tɛn. Ca kɛ la län wän. Cäŋ mɛn mi ku kɔn rɔalɛ. La kulɛ wi̱i̱ a ga̱a̱c ni kɔn yɔ bɛ rɔ naŋ kɛ laŋ mi dal dal. Yɔ bi na kulɛ wä ga̱a̱c kɛ wä cɛ wä kɛ. Mi gui yɛn ɛmɛ rɔal nath. Ɛn tamɛ banɛ ka̱n ɣöö ɛn tamɛ duŋɛ Kiir. Kiir ɛn tamɛ kɛn ɛn a woc ɛn tamɛ. Ɛn tamɛ puany ni jɛ. Absolutely. Ɛn tamɛ mi ca raan woc kä ɣa̱c ɣöö la na guic i̱ cikɛ riɛɛr kɛ riɛɛr mi di̱i̱t mɔ. Yep. Ɛ bɛ wi̱c nath ji̱. Wa nhɔk ni kui̱ dui̱r kä pal kɛ kui̱ jɛ ku cuɔ̱ɔ̱ŋ lat. Kui̱ jɛ tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lök jɛ nhɔakä ni kui̱ dui̱r. Banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn teteni kɛ ti tekɛ ciök. Kɛn ni wän ɛ wa dɔ̱ tëëk gua̱a̱ bakä wän ŋɛ thim mi wan ŋɛ. Thim mi ba wän thin ɛ ɣän kɛl mɛn ɔ bikɛ wän ɛ gua̱th ni kiɛn. Run bɛ kulɛ wi̱i̱ a puc kä nɛmɛ naŋ kɛ dal dal ni nɛmɛ. Ŋuäni ko̱r 2013. A lat i̱ 2013, 2014, ŋuäni jɛn kä ko̱r i̱ bɛyɛ. Ɛ ko̱r i̱ jiäk. Amɛ lät thɛɛr i̱ jɔ̱ɔ̱n i̱ kɔn. Ci ŋuäni jɛn ko̱r i̱ bɛyɛ. Kun te guic raan nɛ thilɛ riɛk mi a thin. I̱ bi riɛk Macar. Ci Riɛk Macar riɛk. Kɛn nɛy rin guic ro̱o̱ cik tekɛ riɛk in ta̱mɛ ka̱n ni dɛɛr kɛ kɛn ji̱k. Ɛmɛ guic kɔn ɛmɛ ta̱mɛ lat kɛ nɛmɛ. Cɛ rɔ bi lut. Bɛcɛ math. Banɛ nɛn kɛ waŋ kɔn kɛ nɛn dɛ. Thilɛ mi pɛn ɛn ko̱r. A kɔn kaarɛ cɛ naan ni däk bä. Thilɛ mi pɛn. Köc ɛn ta̱mɛ ɛ jɛn tukdɛ nɔmɔ te dal nɔmɔ run. Kɛ jic pay ŋuan ɛmɛ banɛ nɛn waŋ kɔn ko̱r jathin. Kɛn ta̱mɛ ram mi dɔl Riɛk Macar cɛ bi dɔl. Ta̱mɛ guic raan nɛ Riɛk Macar. Ci thil Riɛk Macar thilɛ riɛk ɛn kɛn. Ɛ riɛk ram mi te thi̱n mi lat ɛn ɣöö nɛ mɛ bä ci ca Riɛk Macar ku jek. Ba jek ni puɔ̱ny ram mi a lat ɛn ni̱n ta̱mɛ. Ɣöö te Riɛk Macar ba jek ni. Bɛcɛ, bɛcɛ. Ta̱mɛ lat jɛ ci gɔaa, cɛ gɔaa run. Cɛ bi gɔaa run. Kɔr ni̱n dee wä bɛn den. Ɣöö te ku kɔl ɛ tuɔɔp jɔɔt yɛn ten kɛ ti ca la̱t lät ni wän. La raan ɛ guic ji̱ lät ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ca gu la̱t lät ɛ tëë thi̱n kä bɛ wee dɔ̱ i̱ tëëkɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ bɛ wä nyɔk län thilɛ. Pɛckɛ kɛ ci kulɛ tuɔk ni wen ɛ canɛ kɛ nɛn kä. Ɛ ta̱mɛ ram mi kui̱cɛ dɔ̱ nɛnɛ i̱ te Kiir kɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t i̱ run bi Kiir bɛ thil lua̱ŋ. Kɛ ci bɛcdɛ bi jek Nuääri lo̱ŋ. But ni ja̱a̱ŋ la kɛn bɛcdɛ a jek bi ŋuäni Nuääri ta̱mɛ kä ja̱a̱ŋ kɛ ci nyiŋ Nuääri cikɛ thuɔ̱k. Ta̱mɛ ben tam ja̱a̱ŋ. Ta̱mɛ ku kɔn lɛ guic i̱ te Nuääri ta̱mɛ ci riɛkiɛn na cikɛ thuɔ̱k. Bi riɛk ku jek ram mi te kɛɛl in ja̱a̱ŋ jɛn bi bɛc lo̱ŋ kä bɛ bɛc lo̱ŋ kä Jubɛ. Tɛn guic jɛ lɔl i̱ bi ba Riɛk Macar jek. Jek ni ram mi te thi̱n nɔn ta̱mɛ jɛn gua̱n riɛk min di̱i̱t. Kä tëë kɛɛl in ja̱a̱ŋ ni wän. Bɛcɛ math ŋuäni 2013 and 14. A ko̱r mi di̱i̱t. Ruacdan bɛ pek nɔ kä kɔn. Thim mi ca ni lar ji̱ ɣa̱c ɣöö kä ɣöö ci mal da̱k. But kä guiɛcdä cɛ da̱k. Kɛ ni ɣöö ca man tɛny ca woc cɛ thuɔ̱k mal thil rat dɔ̱diɛn bi nyɔk kɛk. Ca bi nyɔk kɛk thilɛ. Kɛ gat cikɛ bi duɔl nyɔk bi kɛn lat ba lɛl in thilɛ. Cɛ thuɔ̱k. Ci mal cɛ thuɔ̱k kɛ jɛn gua̱a̱dɛ cɛ thuɔ̱k ɛn ta̱mɛ kä ɛn ta̱mɛ ci jɛn puɔt 2024 bi cu ben muɔlɔ mɔ. Kä kuɛ la election ŋa kual wä la̱t kɛ ŋot ji̱ kɛ ken kɛ ni ruan mɛ ta̱mɛ kä ka̱n ni tuɔ̱ŋ ni dee jɛ kual la̱t kɔr run da̱ŋ diɔ̱k. Ci kɔn dee ŋa̱c nɔmɔ riɛk thi̱n. Kɛ dee ca ŋee kɔr run da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ ta̱mɛ thil i̱ ɣöö dee kulɛ lar tëë ka̱m ni a kuany, thilɛ ka̱m ni a kuany ɣän kɛl. Tëë ŋa̱c ɣöö ɛn tɔ̱tɔ̱ni te mi tɔ̱ thi̱n. Kä ram mi guic ɛmɔ bä. Gat Dɛŋ mi tekɛ video mɛ kuël duën ma ɛ ciɛrɛ. Kɛn native bia ŋa̱c bä ni wä kɛn kuar diɛn sɛm ni rɔ diɛn. Te video ma kui̱ dueth ma i̱ ciɛrɛ la wä kuɛl ruac nhiam kɛ wa̱i̱ ni diaal li kɔn in kua ŋɔar kua kɛ lɛ gɔrɔ piny. Jiö naath mëëdan yakɔ yɛ jiö mëëdan naath ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ jiɛn. Kä ba kɛ deploy kɛ jiɛn bä nyɔ. Cɛ wä yɛ wä ka ni Cɛ guic, cɛ guic ɛnɔ, cɛ guic ɛmɔ ma lat ɔ. Ken inɛ guic ruac ɛmɔ. Kä ciɛ lar i̱ yiɛth i̱ ba kɛ lɛl i̱ ba ŋi̱eec ɛn dic. I̱ kä bi lɔ wen ɛnɛ. Guic ɛ kuul guic ɛn ta̱a̱. Ɛ kuul mi kul tɛnɛ. Kɛn cɛŋ i̱ dan i̱ wuɔc kɛ man tɛn cɛ yu lar jɛ nɛnɛ. I̱ ti kuäär kɛ luaŋ i̱ köö dee raan wuɔc i̱ köö latdɛ. Ci kɛn kul ɛ pa̱a̱ny kɛn ŋa. Kä pa̱a̱ny kɛn i̱ pa̱a̱ wär ciɛ rin kuul guic. Köö ji̱n la raan inɛ ni ruacɛ. Ala wä ɛ gua̱n dui̱r kɛ pa̱ny. Bɛ thuɔ̱k in cɛ lat bɛ wä nyɔk ɛ pɛl bɛ bi lat ni kac. Kuul guic. Bɛ ji̱ wä moc kɛ mä ken diɛn ɛ lat. Kä bɛ wä wee lat ɛ jɛ ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Ken inɛ. Kɛ kɛn nɛy din ɛ kɛn ni ci pɛl yɛn ni cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duer puɔ̱nydɛ. Kɛ duer mi cɛ ku cuɔp bɛ cɛ cuɔp gua̱thɛ. Ɛ la ŋuäni ɣöö ken ni lat. Kɛn duer puɔ̱nydɛ. La riɛkdɛ la wi̱i̱ a di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n ram mi lat nɔmɔ. An täämɛ ram mi guic ɛmɔ nɛnɛ kɛ nɛy diaal tin te kä Jubɛ tin lat mal ɛmɛ i̱ thilɛ kɛ riɛk kɛ kɛn ji̱ riɛk kä tin di̱t. A run banɛ nyɔk ɛ lat kɛn ji̱ riɛk kä tin di̱t. Kɛ gaat in di̱t kɔn diaal kɛ kɛn ji̱ riɛk kä tɔ. An täämɛ guic kɛn nɛ nankɛ bi kɛn rɔ tuɔɔk ni thi̱n. Bikɛ te ni thi̱n ji̱ riɛk kä nɔ. Kɛ te thi̱n. Cikɛ bi mɔt kac raar thilɛ bikɛ te ni thi̱n. Ku luac ku kɛn ɛ ga̱a̱c bol. Bol bol. Ɛn dee lar jɛ ɣöö kä kɔn. Thilɛ mi la riɛk kɛ ɣöö mal cɛ da̱k. Cɛk ni bä thil warɛgak mi can ni jäkä kɛnɛ kɔn cɛ da̱k ɛ mal. Kuayɛ bi li̱i̱p ɣöö warɛgak bi bɛ raar ɔ. Ci gat bi nyɔk loc lät kɛɛl thilɛ. Kuac jɛ ŋäth in ta̱mɛ thilɛ. Warɛgak bi bɛ raar ɔ run kɛn muɔl thilɛ la̱t ba nyɔk kɛɛl mɛ la wanɛ nɛ. Riɛk ma ca̱ri cɛ wä rɛc cɛ rɔɔdɛ kɔak cɛ thuɔ̱k. Bi raan kulɛ ga̱a̱c run kɛ warɛgak bi bɛ raar. Bi kulɛ ga̱a̱c bi wul ŋa̱c tëë la̱t kɛ ɛ gaar kä tuŋ cɛ gulɛ luɔtdiɛn. Jɛn dɔ̱ ba lar nɔmɔ liɛm nɔmɔ bi ben. Ca mac ni ji̱ kä Dɛŋ bä, Dɛŋ. Dɛŋ dɔ̱ dee ben. Mi wi̱i̱ wä kä gar